Ӕнӕ стыр хӕрдзтӕй кондады хъомысыл бакусын, уыцы хъуыддаджы цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй абон дзырдтой нымӕцон урочы рӕстӕг. Амыдта йӕ информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци скъоладзаутӕн фадат дӕтты, ныры дуджы нымӕцон технологитӕ куыд вазыгджын ӕмӕ ахадгӕ сты, уый базонынӕн. Хъазӕн хуызы ахуырдзауты зонгӕ кодтой программӕтӕ фыссыны сусӕгдзинӕдтимӕ. Видеобастдзинады фӕрцы скъоладзаутимӕ аныхас кодта нымӕцон кондады фарсхӕцджытӕй иу Алексей Боровков. Сывӕллӕтты фӕрстытӕй иу дӕр нӕ дзуаппӕй нӕ баззад. Абон нымӕцон урок кӕнгӕйӕ мах уӕлдай хатт нӕ, фӕлӕ аккаг хаттмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ нӕ сывӕллӕттӕн та ногӕй радзурӕм ӕмӕ бамбарын кӕнӕм, куыстуӕттӕ ног технологитӕ цы дӕттынц, цӕмӕй ног хабӕрттӕ саразай, ног продукци скӕнай, уый тыххӕй заводты, фабрикӕты, ӕнӕуый бӕстыхӕйтты, куыстуӕтты цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй хӕрзхъӕддӕр уа уыцы куыст, цӕмӕй ӕнтыстджындӕр уа уыцы куыст.